Ada 3 hal sing mufsidatun lil mar'i ayyam mafsadatin. Perusak segala perusak. Itu termasuk al-faroh, sifat nganggur. Lalu mufsidatun ayyam mafsadatin. Dalam redaksi ulama dulu dikatakan perusak sejati. Ya kata setengah doang sampai pikir. Mana gua syukur, ono partai-partai Islam di luar NU, kados PKS, kados PBB. Barang gua selip mbek partai-partai agresif. Ngerti-ngerti kedodoran tenan. Nah, kedodoran lagi ngiyangi. Ya, modal mbak akumulasi mergo males kan. Males galang masa, males dinamika. Barang keselip wong lu demen. Akhirnya nuduh Wahabi. Oleh kalah jurus menang nuduh. Bener ora pokoke menang. Bener gak penting wae pokoke ada gede pokoke. Oh, barang kalah mbek Cina terus revolusi anti Cina. Ora usah anti kerja keras, Cinane kiri wis wedi. Tapi kowe revolusi kaya apa nak Cinane sugih kelar tuku tentara. Akhirnya wong Jawa demo dijogo mbek tentara Jawa. Berarti alat negara nglindungi aset Cina. Kowe mbok modalne nekat. Kurang ngeri. Kowe sing wong Jawa asli demo ora dilindungi negara. Kono Cina dijaga aparat negara. Karena bisnis mereka sudah menggurita menjadi kebutuhan nasional. Man saiki pikir kados Indofood. Punya jaringan tepung yang sudah sekian juta cabang. Iku Indofood mutung, iku Indonesia bangkrut. Apa sakit, Gus? Bakul gedang goreng, bakul jajanan saya bisa gantung tepung. Iku pengimpor tepung pure. Ini negara tutup. Mulane kados SBY, kados Presiden saja wedi, jenenge Kadin iki wedi. Kamar Dagang Nasional. Iku nak ngintimidasi negara ngono. Negara karepe ya engkek kepengin rega turun, kepengin apa-apa murah. Jare bos-bos sing wis nguasai gurita nasional. Ngimpak ya wis nak ra mek bathi apa dagang prai rongmu cepet ya negara serawani karena bisnis mereka sudah menjadi ekonomi penyangga ekonomi nasional dan itu kesempatan itu sudah diambil alih oleh Cina. Mutung ngoten tak mun tutup negara. Mutung urusan tepung saja, belum urusan yang prinsip kayak minyak goreng. Coba sekarang produsen minyak goreng mulai yang kemasan sampai yang tidak itu sudah Cina semua. Itu mereka bisa kartel, bisa apa saja. Itu kalau negara menyarankan turunkan harga minyak, lu piro Menteri Perdagangan ngumpul nol. Bareng itu dijawab, wesam Bu Menteri nak ora oleh mbek badi, aku tak orang gawe. Lu sak endok. Tapi ini berangkat dari akumulasi karena umat Islam sendiri malas. Padahal kata pakar-pakar ekonomi, andai kan setiap daerah itu memperdayakan potensinya. Dulu ketika minyak goreng sampai 12.000, ya tahu nggih. Wong Indonesia kan goeger. Itu kan banyak pakar-pakar menyarankan, andai kan setiap kampung punya kearifan lokal, bikin minyak kelapa sendiri, punya koperasi sendiri, itu ketergantungan pada minyak-minyak produsen bisa rendah. Ujung-ujungnya moh ya mergo males sih balik ning bab napa marut tak kesel engko meresi ya padahal dengan setiap kampung ada sentra-sentra kopra, ada sentra-sentra bikin minyak sendiri itu wong-wong produsen minyak gampangannya cara Jawa ndase gak gede juga sadar ndak begitu dibutuhkan karena setiap masyarakat bisa menciptakan kebutuhannya sendiri. Atas tepung ya sama. Zaman bapak kita nak nggih tepung ya kok ngeplok beras direwangi ngoten ya dadi tepung. Momene saiki akeh selap jagung, selap beras. Ora gelem nglakoni ya mergo ora balik sing mari kacau balo mergo napa? Makanya itu termasuk dalam daftar hitam. Mana sih termasuk ning Nabi daftar apa? Hitam, termasuk di naudzubillah. Termasuk apa? Daftar di naudzubillah. Billah.
A'udzubillah minal jubni wal kasal. Itu setelah kita berpikir panjang secara sosial, ternyata apa-apa yang oleh Nabi diistiadai itu benar-benar punya dampak sosial yang luar biasa. Kita saja sebagai kaum Islam itu tidak serius dengan itu, bahwa masalah itu dihindari, kemalas. Coba sampean punya anak sekolah di perawatan atau di kedokteran, anaknya sampean sergap SKS terus ditempuh sekian, materi pelajaran sekian, sangka umumnya 6 tahun, bisa 4 tahun, bisa 6 tahun S2, anaknya sampean males, amin DO, amin dibuk cuti. Akhirnya bengkak, biaya tidak begitu, terus bengkak kan. Kalau biaya nih bengkak 6 tahun lagi lulus, kok mulai ya ada di popo ke zaman sekolah mah. Padahal wong malas biaya tinggi, wong sibuk rapati rok, berita itu sih. Lah wong malas sampean rokokan. Lha iku mbok hitung biayanya ya tinggi. Terang hasil kok duit tukang ngendakno napa? Rokok. Makanya Nabi termasuk daftar hitam betul, wal kasal termasuk napa? Daftar hitam, cara Nabi termasuk apa? Termasuk diistiadai minal jubni apa? Wal kasal. Pun ini kita teruskan ini saya ganti pasal. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Wala taqfu anut sira utawa aja nututi sira, tetap tegese aja anut sira. Janut aja gawe keputusan, gawe standar mak yang perkara lesa kang ora ana iku laka kedhe sira bisiklan napa ilmu napa ilmu. Kamu jangan bikin keputusan sesuatu yang kamu sendiri tidak tahu. Inna sam'a satamne pengrungon wal basara lan peninggalan wal fu'ada lan ati ayil qalba tegese ati. Kullu ulaika te mengkon-mengkon kabeh kana ana apa kulun. Anhu sanging ikilah kabeh dari semua yang diperbuat pendengaran, mata dan hati iku mas'ulan dijalui pertimbangan atau dijalui tanggung jawab. Sapa sahibu wong kang duweni kula. Mada ing apa fa'ala nglakoni saulan bihi kelawan mas. Wala tamsilan aja lumaku sira fil ardi ing dalam bumi. Aja lumaku marohan, hale sombong atau hale angkuh. La marohin tegese sing duweni keangkuhan. Oleh angkuh bil kibri kelan ngakoni kesombongan. Wal khuyala ilang keangkuhan. Dia ngerasa bener dhewe, ngerasa sugih dhewe. Kenapa manusia tidak boleh angkuh? Inna kalan takhriqal ard. Niki oleh nyepelekno pengiran. Tak mlete-mlete wong ndak iso dibrono bumi. Inna ka sak temne sira iku lan takhriqa iku ora bakal iso dibrono sira al ardo ing bumi. Tak ubah tegese dibrono sira ing ard. Hatta tabluha sehingga tumeka sira akhirah ing akhire. Oleh tumeka bikibarika sebab mental sombong sira. Walan tablu walan ora tumeka sira al-jibala ing gunung apane tulan apane dawane. Al makna te maknane ngene, annaka satemne sira la tablu iku ora tumeka sira hadal makhlat ing ikilah tumeka. Pake pamoko kale kaya apa taktalu. Napa jenenge sombong sira. Misalnya sampai tangklet, tapi tidak bagus misal menempuh beberapa gunung tertinggi di dunia. Tapi itu tidak karena kesombongannya, ada satu rumus ilmiah. Nah, karena sombong tidak bisa. Mereka bisa naik gunung tinggi karena ada teknologinya, ada panduan pengetahuan, ya, bahwa tingkat suhu sekian harus pakai ini, tingkat suhu sekian harus pakai ini. Ya dengan demikian tidak karena kesombongannya, karena Tuhan bisa melecehkan. Mulai temu ngono dibeli apa yang puncak ekspres iku nganggo jaket. Berarti kowe manusa sing cerdas dibeli gledek butuh jaket. Jadi pangeran nak melehno kan gampang. Jare kowe hebat, dibeli selamat tem gantung jaket ngono wae. Berarti selamat tem gantung barang Karena kowe mlete tenan kudune ora bergantung barang li. Ciri utama wong mlete kan sawangane ra butuh wong liya ora li. Dibeli gledek isane selamat butuh napa? Jaket. Lan pangeran nak melehno manusa jan ngoten. Namrud riyen mati ini buatan lewat pasukan militer, buatan lewat Jibril. Nah lewat Jibril terlalu terhormat. Soalnya Namrud hebat, sing mati ini duwe
luwih hebat. Iku gak keren. Maksudnya mati ini jadi terhormat. Mergo Namrud dipateni jut ngeran mah. Gak mutu, mateni ngoten mboten mutu. Ora iso nglecehno. Namrud niku dipateni ambek nyamuk sing lari ku ilang sitok. Ora nyamuk tok, nyamuk lari sitok terbang mlebu ning gone irunge Namrud. Mlebu nganti tok utek. Mati ya. Kalau melete-melete, leboni semut sitok ning kuping, ampun tenan. Uang loro diterenggi, misalnya dilingkis, ini cek pantas. Pancen dilingkis kok gak lo, bisa melete. Leboni semut sitok ning kuping. Oh perang leceh nonton ya, melete ngono, gagamu ngono, pelepak-pelepukmu ngono, mbek semut sitok gegere. Gak kenal. Jadi pengiran di sunnah ngelecehna mbek barang cilik. Mulane sampai ana ayat inna wa la yastahi ayyadrika masalam ma ta'udotan fama Allah ora isin nak gawe perumpamaan nganggo barang-barang sing cara manusa sepele kaya nyamuk. Secara pengiran teknologi nyamuk itu lebih canggih dibanding teknologi gajah. Allah nggih gajah itu gampang. Luwih kangelan. Padahal jumlah gajah nyamuk akeh nyamuk. Padahal gawene luwih angel. Wis gampang. Kula lan bayangno manusa lan enggak Pak? Gampang. Itu antakane pematung. Mantap pematung. Pematung paling canggih sak dunia. Iku matung lho. Jajal aku gak ada patung nyamuk gak pusing. Ora ada contohnya. Lho iki mulane Allah nyontokno bak udutan nyamuk. Ruge gajah cek gampang. Ono pematung pemahat, oke, sampean pesen. Wes sak triliun ya, nyamuk gedene ya padha, desaine padha. Rak milih, wes 50 juta lah gajah ya karwan iso. Urung gambare. Karena gajah nggih belale cek gampang. Gajah itu belalene bolong, barang gede bolong ini cek gampang. Nyamuk wis cilik duwe belah. Belalene bolong, itu piye lembarang bolong, itu belalene nyamuk. Barangnya tak usah kesampean. Bolong ini belalene apa? Nyamuk. Bolong ini belalene, saya sak penggawean. Bolong ini nyamuk. Makanya nyamuk itu dibikin Tuhan dengan teknologi yang sangat ruwet teman-teman. Wes ngono. Lah anak nyamuk cuwilik ijek wudu bolongin apa belalen. Terus ngono tetap akhirnya kumpul melakukan seks. Terus bayang alatnya spiro misalnya. Terus tuwilik ketemu cilik. Terus ngono cek hamil misalnya. Terus ngelebokno bibit anake ning jero wetenge nyamuk. Terus tuwilik. Gajah ngantung cek gampang wetenge ombo. Saiki nyamuk tak tetep napa ngantuk. Makanya Tuhan kenapa mikirnya nyamuk? Karena secara teknologi lebih sulit. Tapi jadinya aneh menungso. Kekuatannya nyamuk. Kadang-kadang itu canggih nyamuk, dibilang gajah canggih apa? Itu pengiran niat melecehno menungso itu begitu. Dibuat satu perbandingan. Itu gak nyamuk era itu. Tapi nyamuk karena dari desain teknologi canggih ini ternyata iso mateni Namrud. Pasti nonton. Hewan yang besar itu tidak mesti bisa punya teknologi perangkap yang canggih untuk menghisap darah manusia. Nyamuk itu bisa. Jadi belalainya lemes, tapi bisa menembus pori-pori. Ketika manusia ora iso. Nah nyamuk malah apa? Iso. Dan Namrud itu dibunuh pakai itu. Mulane hati-hati gembek nyamuk. Sing mateni Namrud itu nyamuk. Nanti saiki lho nggih sing mateni wong sak donya itu ya karena nyamuk kan nyamuk DP. Demam berdarah itu karena apa? Nyamuk. Nanti wingi wong Jombang Kediri iso mlaku gara-gara nyamuk tikungunya kok piye gitu ya. Iya to, Guys. Kecanggihan nyamuk teruji bareng ngalahno Namrud iki orang pensiun. Kasus DP itu gara-gara apa? Nyamuk. Kasus tikungunya gara-gara apa? Matian yang dipangan macan seandainya kena dihitung. Tapi kalau karena DB 3 juta.
Ternyata manusia itu begitu lemah. Kok sombong piye? Ambek nyamuk gledek kalah. Kok terima ambek seekor nopo? Itu memang Tuhan punya tradisi itu. Kalau melecehkan manusia itu dengan sesuatu yang di mata manusia hina. Tapi jebule punya kekuatan yang dahsyat. Mulane pangeran cerita, manusia itu lapor sombong, munggah gunung dengan keangkuhannya. Mau iso itu dengan sesuatu yang harusnya tidak angkuh. Itu mergo gledek butuh barang li. Meletene ngono mau diselametno sebuah jaket. Sebuah benda nah. Walan tabluhul jibala tulan. Lalu Imam Suyuti lenap hatta tabluhu akhiroha ikibarika. Tidak bisa kamu sampai ke situ dengan keangkuhan kamu. Kullu dzali'uhu 'inda rabbika makruha. Kullu dzalika utis-kabehane mengkono-mengkono barang kang kasebut kullu dzalikal makruh. Utai kabehane mengkono-mengkono barang sing disebut. Iku kana ana apa sayuhu apa elek dalik. Inda rabbika menurut pangeran sira iku makruhan iku gedhe. Jadi kate mengkon-mengkono kabeh wow, aturan main hidup, aturan-aturan hidup, mulai ora oleh boros, ora oleh mateni anak, ora oleh ngurangi berbagai aturan-aturan hidup tadi, termasuk ora oleh ngomong barang sing ora dikuasai, akan apa? Bihi ilm, tidak boleh berbicara sesuatu yang kamu tidak menguasai ilmunya. Dalika mengkon-mengkono kabeh aturan-aturan hidup, norma-norma hidup iku mimang setengah sing perkara auha kang wahyu ilaika maring sira ya Muhammad wa Muhammad. Sapa rabbuka sapa pangeran sira. Minal hikmati saking aturan hikmah. Ain mau'idati tegese nasihat. Wala tajalan aja gawe sira ma'awa sertane Allah ilahan ing pangeran akhir ingkang liya. Fatul mongko den tumibakno sira fi jahannam ing dalam neraka jahanam. Olem den tumibak malu hale ino utawa hale hina madhuron tur den tolak sangka rahmat. Matrudan tegese den tolak an rahmatillah sange rahmati Allah. Apa asfakum rabbukum bil banina wattakhadha minal malaikati inasa. Apa asfakum ana ta murnekno kum ing sira kabeh. Akhlasokum tekse murnekno ing sira kabeh alamak kata ahli Makkah. Sapa rabbukum sapa pangeran sira kabeh. Apa toh apa murnekno kowe bil banin kelan pira-pira anak. Wong Arab iku seneng anak lanang. Tapi lucune Allah malah dianggap dia anak wedok. Wa takhodalan ngalap sapa wa minal malaikati sange malaikat inasan ing anak wedok. Karena tentu kita biro-biro anak wedok di nafsi kedua awak ya Allah. Bisa mikum kelan penyangkaan salah sira kabeh. Innakum saat temui sira kabeh lata kuluna ngucap sira kabeh tidak kelan mengkono pengucapan. Kaulan ing pengucapan aziman ingkang gede. Maksudnya ingkang gede dosane Mas. Nuduh Allah di anak wedok. Ikat persengkino-kino dewi-dewi ini. Para kot sorosnalan teman-teman jelasno sapa ingsun bayan nanti jelasno sapa ingsun. Fi hadzal Qur'ani ing dalam ikhlas Qur'an minal amsali sanging pira-pira perumpamaan wal wa'dilan janji wal wa'idilan ancaman. Allah jelasno ning gone Qur'an beberapa perumpamaan perbandingan lihat zakaru supaya padha nampa nasihat sapa ngake. Yapta izu tegese nampa mauizah, nampa nasihat sapa ngake. Mestine dengan berbagai nasihat Qur'an niku wong untuk mauizah. Wa ma yaziduhum illa nufura. Kama yazidulan ora nambahi apa Qur'an gum ing wong akeh. Apa dalika mengkono-mengkono ikilah Qur'an illa nufuron kecuali malah mlayu sangka kebenaran. Ai anil haqqi tegese saking barak. Anae bareng dikandani malah mereka lari sangka bareng apa hak. Menika kula terangno sing menyangkut niki sing apa dzalika mimma auha ilaika rabbuka minal hikmah. Terus ini kalau cerita iman ya. Aturan-aturan hidup yang menjadi kesejahteraan hidup itu hanya bagian dari wahyu. Misalnya kalau kita tidak boros, tidak akan hidup sejahtera. Kalau kamu punya perilaku terukur, maka hasilnya juga terukur juga. Tapi itu hanya menyangkut kesejahteraan dunia. Sebagai seorang mukmin mensandarkan itu harus atas nama Tuhan,
atas nama Allah, sehingga kita akan mendapat kebahagiaan ukhrawi juga, yaitu atas nama al-yaumil eling-eling. Makanya Nabi itu mengajarkan fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Misalnya begini nih, pulau saya kalian tonggo, jenengan saya kalian tonggo. Tentu orang yang saya kalian tonggo, siapa hormat dihormati, siapa segan disegah. Tapi kita mendapat perlakuan baik dari tetangga ini hanya hukum duniawi. Lemahnya hukum duniawi, kue ngekei tonggo, ngutangi tonggo, meminjami tonggo. Itu kalau gak bareng hukum akhirat, kue untuk bahagia mau dunia tok. Sebab itu saat kue menyantuni tetangga harus atas nama mangka naik ini billahi wal harus atas nama bahwa itu perintah Allah, atas nama iman kalian Allah. Karena kalau atas nama duniawi kamu hanya bahagia duniawi saja. Makanya ketika di Quran man arada man arada al-akhirata wa ta'ala sa'yahu wa mu'minun faulaika kana ta'yuhum maskur. Kan demikian, kalau bolak-balik matur teng santri kula. Tenggene jamaah kula. Duniawi itu hukum yang tidak didominasi orang soleh saja. Nah, ono kiai, ono santri sering ngutangi kancane, iku ora usah sok soleh. WTS sering ngutangi kancane. Maling ambek maling ya utang. Santri mulai kang aku ora duwe utangi tak nggone kanggo muga kira lonte pe mulai ya utang kancane aku ora duwe utang. Sebab itu kelebihan sosial itu dah ini orang soleh, orang dolim juga lah yang beda ana wong soleh ambek wong dolim, sosiale wong soleh atas nama Allah. Yaiku sing disebut ibadah lillahi. Akibatnya betul banget. Misalnya kula tiang sing mboten soleh, ngekei tonggo 100.000. Suatu saat butuh 100.000 ra dikeki yo gremeng tenan. Dan dhisik tau tok tulung saiki kok lali aku. Karena dia murni dibekap oleh hukum sosial, dia murni otaknya otak sosial dunia. Coba kalau dia berpikir secara akhirat. Ketika dene utang ra oleh, alhamdulillah sampean ra tau ngamal ning aku, tapi aku ditakdir tau ngamal ning sampeyan. Dia tetap akan berpatokan la tubtilu sedaqatikum bil manni. Aku ora bakal batal sedekahku ning kowe hanya karena kowe saiki ra gelem sedekah ning aku. Itu yang membedakan adalah konsekuensi dari cara awal memberi. Kalau dari awal memberi karena yu'minu billahi wal yaumil, dia tidak akan rugi juga, tidak akan kecewa. Apapun kasus yang terjadi kemudian. Kalau wong ngapi tonggo atas nama perintah Allah, suatu saat tanggane rapi, ini ra ketun. Alhamdulillah tahu ngamal, alhamdulillah wis koyok perintah Allah. Tapi atas nama sosial ketika tonggo iku mangkel apa? Tak kei jebule wong iki pancet. Itu balik rumah ponaan iki. Rata-rata kenapa di balik nak ora antar ketun. Cileke tak rumah, gede-gede lali wah. Ya karena dia ngrumate dengan kompensasi sosial. Saiki di rumah, sing ngongkon diutek ngono sapa? Islam tidak mengajarkan otak begitu, otak tino. Berarti logika kamu kan logika investasi kan, logika dagang kan? Cilik tak rumah, ben ben aku tuwek di beli bareng tuwek sugih mbeletak luwes seneng bojone timbang kowe. Bareng kowe tuwek nonak-nunuk dianggap problem. Ora dianggap berkah, dianggap apa? Problem. Lapor dong aku lorong biasa Pak D loro tua gitu. Orang nuruti komentari ya biasa wong tua gregas. Iya dong mereka tuh kok kunang-kunang. Wah biasa berarti yang namun tua gemir pate kunang ora loro gitu. Tapi kalau dari awal kamu lillahi ta'ala ya alhamdulillah aku zaman cek duit kok tentang ngamal. Tapi aku wis tua gak kelar. Nah, matur nuwun ya Allah jenengan ngekei kesempatan kula nyaman. Ya nyaman. Itu jadi kiai kudu ngoten. Jadi kiai nak rumah santri ikhlas gampang. Kok cah dulu-dulu, mbok dhuwit mbok ulang. Dadi lebane posisi politik. Beto kepentingan. Kiai P3 murid PKB, PKB murid PKN. Ngono enak ra ikhlas ati muloro, ngenes tenan.
Mulane kula dadi kiai latihan ikhlas tenan. Wong ra ikhlas iku mangan ati ngono ngandel kok. Enak ikhlas. Ikhlas ku gampang. Lu apa? Ikhlas